Iva kamnandi kakhulu when ethetha ngoba nanku uveziwe uBrother Gabuza. Uzawuba khona ixesha loba abantu bambone ku-isolation. Ndirhalela uthetha namhlanje kancinci umzuzu beyi-one nabantu abatshata njengam, betshata nomzalwane, naye ngumzalwane utshata nomntu ophangelayo kanti ubiziwe yinkosi, usafihliwe emqolombeni. Uthi namhlanje utata uze ebantwini anga-isoleyithwa uLihle. Kuba kwixesha apha ebomini whereby ubona ukuthi your spouse sinikezwe a strange message where you need to stand in front of God and say, "Lord, what I need to do?" Uthi umcenge, uthi please ungathethi nge-deliverance. Uthi usatsho uhlangane noThixo, ngoba yikho into ebalulekileyo njengomntu omtsha, ngoba ungene emtshatweni usazana nevoice kaThixo. Ngoba isithi ngaloo mazwi enkosi eWestern Cape, ndingumntu andonwabile tata uMagugu yile message uyidlulise kule ndawo, ukuthi inkosi yam noba kusenzeka, kodwa let us humble ourselves before the Lord, ngoba inkosi yozuko ikhona ukuze isigange siphatheke kamnandi eWestern Cape. Siyabulela kwikomiti yalapha ekhaya, silathwe kwi-five star hotel. Enyanisweni uthi izwi lenkosi uthathe ezaleni ahlalise namanene. That is our God and that is our inheritance in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Sithathe ithuba sibulise tata befundisi, sibulise mama befundisi, sibulise ootata bonke, oomama, oosisi, oobhuti, abantu abatsha nesande sikhulu egameni kaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabulisa abangcwele egameni kaYesu. Haleluya. NguLihle wakwaGabhuza lo ume apha ngaphambili. Ndisindisiwe. I love Jesus. Love him with all of my heart. Sithanda first of all ukubulela kakhulu. Ndifuna ukuphinde ndibulele kwikomiti ethe ekuthandazeni yabona kukuhle uba sime phambi kwebandla. Asiyithathi kancinci loo nto. Sibulele nebandla kakhulu. It takes sacrifice to be here. And izwi lenkosi lithi he is the rewarder of those who diligently seek him. So in our seeking there's a reward that we find. Hallelujah. Simbulele kakhulu noThixo for all that he has done this weekend. Siphuma sihluthi, siphuma kuningi esikufundileyo. Ndimbulele kakhulu uThixo nangutata uGunda kakhulu. There's a lot I've gained from this weekend. Above all else, we pray that siphuma nje kule convention, may the Lord do more in our lives. May the Lord give you heavenly encounters. May the Lord appear to you. Nkosi nisikelele. Kukho isicelo esikhawulezileyo, ulungiselelwa abantwana beSunday school phaa ngasemva, kucelwa basuke baye bolungiselelwa. Aba bebeceliwe base iphi laa ndawo, ezi ndawo beziceliwe, Chairman? IMakhoni neParkview, bakhawuleze kuyoncedwa kulungiselelwa abantwana phaa ngasemva. Please bazalwana, abantwana basiwe phaa ngasemva bayotya. IMakhoni neParkview neLwandle West abakhoyo bahambe bayoncedisa. Cela utata uThembani azothandazela ilizwe nehlabathi lonke ngegama lenkosi. Will be saved, and Africa will Masivale namehlo. Baba wethu onamandla wonke, kwaba licebo lakho Nkosi. Wabona kulungile Nkosi ukuba ulimise ibandla egepini yokunxusa nako konke Nkosi ukuthandaza ngenxa yabantu bonke, ngenxa yabasekongameni, ngenxa yokumkani neenkosi nazo zonke izilawuli zalo mhlaba, ukuze sihlale ngokuzola nangolonwabo. Injongo yakho leyo Thixo, ukuze Nkosi bawo kubekho ukuzola kwilizwe esiphila kulo. Siyathandaza ngale yure Nkosi ninito zonke, kuba sisazi ukuthi akukho nto Nkosi jikele emva kwakho, akukho nto ikunqabelayo. Izilawuli zomhlaba wonke ziyaziwa nguwe, nakwiinkundla ebahlala kuzo Nkosi bechophela Nkosi okanye bekulunga ngentlalo nangokukhokela abantu bakho. Thixo wethu olungileyo, ngenelela ke Nkosi ngobuthixo bakho, ukuba Nkosi iingcebo zabo uzijikele kweyakho intando, ukuze kubekho le miphumela efunwa nguwe. Siyathandaza Nkosi bawo ingcwele ngabakhonzi bakho bonke abaphume umhlaba wonke bevakalisa ilizwi lakho, beyihlwayela le mbewu ingenakonakala, ukuze Nkosi ifikelele kwiindawo zonke, nalapho Nkosi kwiindawo ezingathi ziindawo ezimnyama, ukuze Nkosi izaliseke intando yakho, ukuthi ezi ndaba zilungileyo zobukumkani ziyakuvakaliswa kwelimiweyo liphela, kwadule ukufika kwesiphelo seliphakade. Siyabulela ngento zonke, usuku neembeko zezakho, egameni lenkosi uYesu, amen. Ndiyakholwa kuThixo isenamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, kuYesu Kristu uNyana wakho emnye, iNkosi yethu, owakhalwa ngoMoya oyiNgcwele, Buliso tata befundisi be-RCC. ootata, oomama, oobhuti noosisi nabantwana ngegama lenkosi uYesu Kristu, amen. Unkosikazi ke sebulele ngendlela esiphatheke ngayo apha ekhaya. Okokuqala kwii-gatekeepers zalo mzi u-RCC, singabantu bakamoya. Uyakwazi ukumva umntu xa ethi ukwamkele kodwa ubumbona uba kakwamkelanga. Sizivele nje uba sisekhaya sidakasa into ongazange uyibone ngenxa yoba ootata bethu besamkela. Siyabulela kakhulu bootata bam ngegama elinamandla, igama likaYesu, amen. Sibulele nakootata bama-organizer, ookomiti abantu abatsha, nangayo yonke indlela esiphatheke ngayo. Besetsho unkosikazi siyele kamandi, sadla kamandi. Ya, uThixo usincedile kakhulu ngani notata ebenimcelile ukuthi asitransporte nosapho lwakhe bevuka ekuseni, nkosi yami, beyosithatha. Yaxela nje bebefuna bona bavuke before us kuba funeka betravelile xa besithatha. Utata uGodlo uNokwindla umgcina nowakwakhe nosapho, owakwakhe ke ngumtshana wam. Kutheni ngathi utata uGabhuza akayiqondi nje? Khanithi amen. Sibulela kakhulu ngokuvuleka kweentliziyo zenu zamkele oko uThixo asiphathise kona. Ndingachithanga xesha, sinayo i-firstborn yethu esihamba nayo apha nobilapha eWestern Cape. Yayicinga uba phaa ngaphambili, oh, mayiphakame kuqala niyibone firstborn yethu Abongile. Andikazi bahlala phantsi, wena uhlala phantsi. I-firstborn yethu ke leya. Khanithi amen. Utheni ze ningazinayo nalapha? Uneentloni, ufana nam, ndingumntu oneentloni. Ngudadewethu lo. Hayi, ixesha elininzi bazokuva sekukudala uba kanti ndingubhuti wabo, babecinga uba ndingutata omncinci. Siphinde sibe nonyana wethu okhoyo apha, siyam-acknowledge because akakhonzi nathi apha ya eWestern Cape. Uzukisa uphi? Nankuya uzukisa. Abantu abamaziyo umntaka uMaka, unyana wakhe lwa wokuqala. Very serious with God, focused and steadfast in the things of God. Hlala phantsi, thank you very much. Kubekho ifemeli yakwa Mayisela, andiyazi noba ihleli indawoni na, enako ime ngenyawo. Nabo abakhonzi nathi kodwa balapha eKapa. Baphi? Nabaya phezulu. Niyababona mos? Bakhona apha eKapa, abakhonzi nathi kodwa bathe make babezoba khona kule youth convention yaseKapa. UNtsiki ke kudala unkosikazi wami efuna umbona uba uphi uNtsiki. Nankuya. Amen. The end times. Lo mxholo akukho lula ukuwutrita, especially at convention level, ngoba ininzi into equlethwe ngulaa mxholo. Phambi koba ndiqhubeke nawo, make acknowledge abantu ababenegalelo eku-understanding kwam lo mxholo. Umntu akenziwa ngumntu oyi-one. Owokuqala ngumfundisi uIsmael Pehe, owesibini ngumfundisi uSD Gumbi, owesithathu noye kudlala irole enkulu ke ngoku udlula nabanye abantu aba ngumfundisi uVictor Mahlaba. Nangoku we had engagements with him with some of the questions that I had. Bendingazuyithetha le nto kodwa ke seyidlule kuyo, uthele ngento enevetting phakathi. Enimvile mos? Ndiceliwe ukuba ndizovala laa ndawo yevetting. Ndithe xa ndicelwa, ibikhona i-commitment ebendinayo, very serious commitment kule weekend eGoli. Ndathi make ndiyekwe ndokuthetha noThixo uba uthini uThixo. Wathi uThixo yiya eWestern Cape. Ndabe sendiconsulta ii-advisors zam kule project endibhiziyo, nazo zathi thumbs up. Ndabe already ndinazo ii-engagements nalo mzalwane bezawuza apha, lo mfundisi bezawuza apha. Nditshilo ke kwabe bendithinta eso office sema-organizer uba ndiyacela ke nindinikeze i-opportunity yoba ndicommunicate nomfundisi lo bezawuza apha. Andinguye laa mntu insensitive. Fortunately ke ikhona into ibikade sidibanisa kakade, so besingezo strangers to each other. Amanye amazwi endiwathethileyo kuye nanga wathetha nakuthi. From the beginning of October, this is the revelation I got last year. The Assemblies of God is going to take a new direction. For the next decade, sizobona into esazange sazibona senziwa nguThixo through this movement. Now, as uThixo ezakwenza ezo zinto, there will be some shakings. I-warning kwezo shakings ezakwenzeka, silumkele ukupointa iminwe kubantu abathile. Ndithi kubo abazalwane xa ndithetha, ayingoTom, ayingoPeter, ayingoPaul lobangele le nto, is part of the shakings of God. Kanti amen man. UThixo ngomnye umntu. Uyamazi uThixo? Uyamazi uThixo? Encokola lo mzalwane nge-revelation that I got last year, uBrother Lihle. Ndothuka. Kuthiwa kukho iingelosi ezireleaswa nguThixo baseve abantu apha emhlabeni. Ezo ngelosi njengoba ziseva abantu emhlabeni nje, ukutya kwazo yifruthi yabazalwane. Xa umzalwane engavezi isiqhamo, ziyalamba. Once ndiveza ifruit, sithatha u-10% wale fruit ziyise kuThixo, atye uThixo. Zawugqiba zitye u-90% zona, zitsho zibe semandleni. Ndithi ke ndisaxelelwa le revelation, ndithi wo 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 wo, kuthiwa iingelosi zityimana, kuthiwe unyanisile zityimana. Kodwa xa zitya imana zitya njengechocolate. But for their survival and strength and empowering, zitya ifruit of the saints. Umzalwane oprodusa ifruit simprotecta kakhulu, simdefenda kakhulu, kuba ziyayazi uba ubuke waxikithwa zizinto akaveza fruit zizawulamba. Zine-opponents zazo ke zii-demonic spirits ezitya ifruit. Ii-opponents zazo zitya i-wickedness, zi-empoweriswa yi-wickedness. The more wickedness there is, the more empowered they are. The more fruit there is, the more this group of angels empowered is. They can even stand before God as angels. Xa ubethwa zizinto left and right, zenza lamentation before God on your behalf. Kanti amen. Ndifike njani apha? Xa uThixo efuna uveza ifruit apha kum, uthi ndikuthuma phaa, ndithi ndisaya phaa, athi umzalwane uGongonya, hamba uyostopha ugunya ngawufika phaa. Amen. Uthe ngathi missed call le. Nivile? Amen. Uthi hamba uye eGugulethu. Ndithi xa ndizawuphuma kulaa mnyango, kutsho uThixo. Aveze umzalwane uMbongonya. Abuze uyaphi? Ndithi uThixo uthe mandiye eGugulethu. Athi umzalwane uMbongonya, awuyi apha. Anikevana ngoku? Ndibuze uba, ye man, uyamamela na uThixo? Athi umzalwane uMbongonya, uThixo ngqo uthe awuyi apha. Utheni uThixo esenza le nto nje? Udevelop icharacter yam. Amen. Utheni ngabe idlula njena? Udevelopa ntoni? Character. You can't deal with powers of darkness ungena character. I'm telling you, they are so highly trained in dealing with people. So umuntu ona character strong. So uThixo akazusebenzisa uSathana xa idevelop icharacter yam, uzawusebenzisa omnye umzalwane. Amen. Kuthiwa kwenzeka loo nto, kuthiwa uthi fixi emoyeni, athi umoya ingcwele khawuthandaze lo mthandazo. Kutsho bani? Ndithandaze moya oyingcwele, ndibhaptize ngothando lukaMbongonya, ngothando lukaMbongonya egameni likaYesu, ndibhaptize ngothando lwakhe uMbongonya, ndiyamthanda ngegama likaJesu. Funny prayer.